Ngoyong, ngoyong. Oké, sing malu. Kiam, kiam, ci. Héi, gak, gak, gak. Oh, ci. Kok? Kiam, ci, kiam, ci. Oh, apa? Ah, ci dia. Oh, ci duri. Ini ci, ci. Ci. Eh, nanang, sini. Cang sini, cang sini. Itu cara ngurip ini. Duri, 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 duri. Oh, serempet motor, bungut sini. Kiap mentek, wis keras si guri. Duri mentek, ci. Ngin, ci, ci, ngin. Ci, mau biar. Ci, ci. Ci, mau lengah, tulang banting tegak ci, ngin. Guru né. Guru apa? Saudara, saudara, yo. Ayo. Guru ci luar biasa. Om Swastiastu. Adi nduk né. Maksudnya? Adi, Om Swastiastu. Cak, wis magadang, kudang tiban né, ci magadang, kudang ci sepetes nduk né, ci, ci, ci tegang, kena otak ci. Tulih antusias semeton, ci. Betén negak malem sing, ampura niki nggih, semeton titiang sareng sami, wus niki nonton niki, di budal tumas lagu minyak anus nggih. Pastika ngalih tunggu nika. Yakti ni minum wangi dong. Aluh ngrereh. Ane istri-istri kok mibet nika berkewah beda. Tuh, boleh tuh. Niki apa sih, sekan gong, lebih sekan gong boleh hitam-hitam. Baju Islam, kopan sepuh punya. Ada Komar tuh. Waduh. Om, Om ci Komar ci. Om. Oh, Om Purba Suwangga. Sing gitu. Om Nanang tuh, Nanang. Kan ci Nanang. Ci. Oh, do Nanang. Eh, Bli, angkat deh, Bli, Bli. Sakit ku kalau sedang lagi, Bli, Bli. Nomor 2, Bli. Lu ci cocok gitu. Dewan ci, cuang kudu cocok, ci ngoyong nih, ayah di gumi di Gue bae guling. Duh, jangan be. Di gulingan batu gelumung. Ini, lemu nak seni ini siapa tawang ci dini cibleng atau raya gedé dah ci. Ini sinawang gumi batu lumung. Ini sinawang. Wis ke, ih, santai gedé, Bu, santai, Bu. Wah, ini kadang apalagi betenda tuh. Maksudnya, alih, alih, Ci. Udah, udah, udah. Eh, santai, Bu. Niki panak kan, bawa vaksin. Nggih. Nu, saya rabies, nggih. Mau vaksin niki. Tapi ini bingung, gor rabies ya masih. Boleh sih berdampia, oh. Amat dia nih. Wah. Maya sisa nggak di belakang. Luar biasa penyanggra wé. Teko kopi, teko jajo, teko nasi. Ada semang ujang, kepar kosong, teko. Jemak, kau apa semang amah, eh? Pasti ke kampanye celap nih. Maksudnya? Apa mulai? Yo, jangan kecil, apa mulai? Sini ngai, kecil kan luar biasa, atau raya di Pura Dalem Alit. Ada sekarang di Pura Dalem Alit, biyen. Makanya ci contoh. Ini kan ada lah. Ini pada, makanya ci contoh nih. Berapa antusias. Kada utang linggih niki nggih? Oh, utang linggih. Ci, nawang ci utang linggih. Apa utang linggih? Utang linggih, ngetag ngoyong. Linggih ini tegak tuh. Pang idom Betara tuh, tegak ngoyong. Ici menika ditu ci utang linggih kalau jak nang bareng-bareng. Tiga. Ya, apa tiga? Ci ngai, ci tiga malu-malu nanang dong jane, hobi satu. Jadi MNC nya lebih nenang nak usik kan. Maksud siapa dah, Bang? Nyewek. Sing nyewek, besik, lebih nyesep. Oh, ada, ada. Eh, nih, kalau bisa nih gede tuh mebo, nyesep sih malu. Permen. Gigi segede, gede aja cicak kayak ngai kan sangkut kucingnya. Sini ngai, perkenalan ada si malu nak jak ngeliu di situ. Om Swastiastu. Nah, adan sini, adan ci. Yang gili saking ngui, demen main guli jadi ngicang li. Eh, li do keras nih. Gigis sang. Tiang ngidan ci? Kili. Kili. Guli. Mengui. Demen. Main guli. Jadi demen ujang. Li gigis sang. Melali. Melali. Sampun tuh kenten pun bu niki agak kenten otak nih. Maka ajak-ajak tiang milu. Ya ajak tegelap panak patur padi bodi jinang nih. Iya. Kan ditu kan ada bode. Ah. Tidak sengerti beli jauh. Eh? Oh, iya. Yen. Lek, lek, ngalih lek. Kalau narang petang uyang-uyang nasnot. Bengal suwe deh. Mari pindah lek ayo, geng. Ya. Iya, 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 kang bakso. Biasa. Biasa di luar, Mas. Maksud cié. Aduh. Ngilet ngeban cié. Ayo, jadi coba jalan aja. Oh, bersama bawa aja lu. Angkat dari ci. Angkat dari ci. Coba kita ngumati, angkat dari motor. Swastiastu dari sareng sami. Wih, luar biasa, Ibu tuh paling asik negak di duur dipa lu tuh. Eh, manis lah. Ayo, belum. Inggih. Paling asik, eh. Hah? Negak di duur pané. Hah? Pané. Pané. Dipan, ya? Dipan, dipan. Di plak-plakan, bebas. Yén dini ci mengui orang dipan, lén artiné. Apa artiné? Ah, sing ngerti tuh. Luar biasa penonton di dipan plangkan tegar kok tertawa. Ada yang gabah lah, bener. Ah, ngayah di sini diajeng. Di Pura Dalem Alit. Pura Dalem Alit. Nawang jadian Pura Dalem Alit. Apa di Pura Dalem Alit? Karena jalan menuju ke pura sini. Sing kéto. Asalné sing kéto. Macam berpikir. Tadi gedé kesalahané. Dalem gedé, Bang. Dalem Agung. Sing misi jalan. Sing betul lah. Enggak, luar biasa cuma dia mangatur ya, ini ke Batu Lumung, nawang ci artiné Batu Lumung. Ah, Batu Lumung. Batu. Batu. Batu artiné katos. Ah. Lumung artiné mas padi. Oh. Artiné padi katos, sang sejak mau ci, Bah. Alo-alo ci, katanya batu katos, lumung padi gedé, yo, padi katos. Amat tuang ci. Enggak, enggak. Ini ci malu. Oh, iya, iya. Ini ci cangé stres sampai yo. Sekarang ini tadi dia telep ke song emen ke telep can dia. Eh, sing perlu ci cang main. Bang Yong tuh. Nah, Bang, nah. Eh, dok, nak yo, apa ya, Bang? Ya, Bang, ya, bungut ci lah. Sing tadi cetop, apa pancing amah benar sebenarnya? Iya, jangan berpikir apa kali ke ulian nyoba, uji coba, tes, oh, uji coba. Ini. Oh, tes ya, Pak. Saja, ya, saja. Dia Cing Yong, dia, itu Cing Yong, Cing Yong. Ya, dan Cing. Kili. Kili. Mah, ada jelema ora? Yo, ada lo, yo. Cuma ada lo. Wah, cing, aneh. Awak cicing. Permadan meno kena dua. Pong gitu. Pong. Ah. Weh, bungut cilak kamu penonton itu. No. Eh? Ada gue. Penontonnya. Swastiastu, udah nanti ngoyong itu ngoyong. Tes yang kelas kuda, Cing. Kelas kuda, usaha. Eh, yang mau sekolah saya mungkin guruan. Oh. Iya. Ci itu ngerti bahasa aja, berat kan saya ngerti, kan saya bahasa. Adéng-adéng ci ngomong, ah, adéng-adéng. Bang Muluk ni, ni lemo ni sing ngerti masih. Ah. Lemo gelem otak ni. Sing gelem. Benya? Ah. Takon ci kelas kuda, takon. Kelas kuda. Tang kelas itu dah. Hah? Ada kelas itu dah. Kelas kuda senar ci. Kelas 6 saya. Cilik kelas 6. Ah. SD. Ah. Oh, nah. Tes, eh, tes. Tes, tes. Tes apa? Ci, dadi pramuka apa dadi, aduh, bungut tak. Melihat ci dia mana? Pangak lihat ci sekarang. Tes, eh, ci. Satu tambah satu. Dua. Wih, dua. Oh, kanggo, Pak. Apa, Bian? Dua tambah dua. Empat. Ah. Ah, dua, ci, dua. Dua, ternyata. Demen, cang, demen, cang. Dua. Dua. Eh, dua, tak. Nanang nih, Pok. Saja. Nanang nih, Pok. Ini otak dia. Pok, Mas, nih. Langsung ke nanang bisa otak. Dua tambah dua, empat. Yang ini bisa ci jawab. Dua dikurangi setengah. 12. Dua. Iya, 500. Udah. Dua jang dua kali sing dua dikurangi setengah. Ijo cuma 900. Itu kali jangan dia foto aja. Dua di dua setengah. Dua dikurangi setengah, kuda, Gung. Aman, sama dong. Oh? Ya, ada. Dua dikurang setengah. Kuda jawabnya. Oh, 500. Dua, dua. Boleh gitu. Isi kuda, isi dua, dua, dua. Yang dua dikurangi setengah, jawabnya perok. Ah, kan dua. Oh. Kurang setengah. Eh, kurang perok ya. Sing, sing mau jujur. Oke. Baik, sing kuda. Dua. Kurang setengah. Jalan, Bang, ya. Ya, kan perok. Ci mau beler, san, siapa, ci, nih? Milu, ci, beler. Ci nana, ci, orang beler. Aduh. Oh, Pak, oh, milu, beler. Oh, ci, ci, jelek tak, ci, yo ben menyang, itu sebenarnya. Ci, saudaramu. Ya, ci, jadi ngelakuin, Bang, ci. Nih, Bo. Nih, Bo, siapa kita nyetop kata berbagi itu, Ina? Sing, jadi dalam artian di sini tanda kutip, berarti kita berbagi dalam hal apa? Jangan semua orang berbagi itu, Ina, jangan titik begitu. Oh, titik. Berbagi itu, Ina, titik. Oh, titik. Titik bagi ci. Titik, sing, apa titik? Tekap kuping ci, tekap kuping ci, tekap kuping ci, tekap. Di sini nggak titik. Ini mau titik. Cilen. Otak yang nggak kelompok. Satu saya otak nih. Berbagi itu dinah titik. Kecil gitu kan. Makanya cang men nak berbagi itu inah. Titik. Inah. Sing lah titik. Inah titik. Langsung, langsung. Kéné jalan ngubung man jani. Dini ngayah di Batu Lumbung. Batu katos, lumbung padi. Padi katos, dini sing lah padi, makanya katos. Itu. Anggo cenah cai itu mau ngubah adan desa ini. Kalau lempung kita sih. Eh, ngoyong, ngoyong. Siap itu. Mah. Wih, kita apa? Kita apa galon menjalan? Wih, cik. Eh, betul, betul sih. Wah, apa sebenarnya pancing amat kalau bingung saya. Saya di Cangeran tak pandai cek lentut lemu tawang. Yén ci dia piondot ni manu bangkes. Lekedik ci jak mau putih itu. Turbo aja turbo. Iya, ya, jadi ci beli ber. Ber, saya bisa ci ngigal. Ingat saya ci bisa ngigal, gak apa ci bisa? Sengau. Gak apa? Sengau. Gak apa ke sengau? Sengau. Nasi ipin itu sengau. Jauh bisa ci. Ada baju. Ada baju, ada baju. Jauh. Jauh, aja jauh, sengau. Serius orang sengau. Aja jauh. Tadi tadi cang icing gitu. Bisa sih tinggal jauh. Jauh bisa, barang bisa. Jauh sih bisa. Barang, barang, barang. Barang apa jauh dari C? Barang. Nah, ci, petong pun cicak dia dulu beli itu. Ngomong, ya. Siapa, siapa, siapa? Ci, petong beli, beli, cang igal jauh sih bisa lampuknya buat bunyin, cang ya. Jadi cang igal barang, saya. Jadi igal, cang igal. Iya, kéngkén. Maksud ci kéngkén, ci kang igal ben menggambar kén nyemak ci igal. Ci, ci, igal apa? Igal apa, ci? Igal apa? Barang, barang. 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 Nah, barang apa? Barang semikat. Ikat di dia, ikat nih. Si mikir buat lemah tuh. Barang sing mau ikut, kalau dibuka ikut nih ampun. Eh, léak sepak bungut boy. Lén ikut itu. Gak barong, gak barong. Gak barong. Nah, si gak barong. Gak barong. Ini. Cang, si biji bisa aja lambut, cang bungut ya. Apa? Oh. Ternyata tukang kupluknya sudah siap. Baik. Dua apa nggak, Cik? Baik. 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 Ini yang baca apa yang gue dengar? Hai. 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 Wah, coba lu kok ngede manang. Ayo, kolaborasi apa sih? Kolaborasi, kolaborasi. Ya, kamu belum berani. Belum, eh. Sini ikut ke sih. Barong aja. Dengan kalang. No. Ini. No. Hei, banyak nih, Gung. Sing paya sing dini gitu, Pak. Eh, eh. Ini kenapa? Sing tinggal bangun. Duh, mancang ada, Pak. Eh, sorry. Eh, bedik ini mah gaya keraung sih, sing ngain gitu sih. Keraung ya, Pak, sih, ya. Ini gaya kedatangan, gaya berat, toh. Berat, toh. Ada di berat, sih. Keraung dep-dep maksudnya ngurus tepar, sih, 2 jam tengah. Dini ci keraung tak ada yang rungu. Adi, adi, sana rungu, ini maksudnya. Iya, wah, wah, adi sing rungu, sing. Sing. Ah, jadi gini, jalan. Iya. Mau gini. Jadi ngapa? Ah, ngibur, kan, nggak nanya sih, jadi. Ngibur, gini. Ah, ciri jauh. Ciri jauh. Sirah, ci. Ci. Oh, gini, tai tuh. Ceng, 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 ceng. Wes, terus wes ke dalam, jar Ramo. Adi, Aduh. Ada tuh sih. Sing ngidang menyampaikan ke orang tua kata-kata tuh. Beserem. Akan cang ci sing gebrek. Bahasa kalbu. Bahasa kalbu. Bahasa kalbu, kolaborasi jak Yong Segita kemarin. Ya. Aransemen dari Yan Peri, ya. Rasa Sega. Ya, Rasa Sega. Judulnya? Rasa Kalbu. Rasa Kalbu. Ya. Daging tuh gedé. Hah! Dok! Pules jak mengamel. Sebelum kayu mulai kita si boy. Mulai ni ada cengamalan. Ya, jauh. Jadi Kak mengamel, gimana Kak kamal nih, Bang? Jadi kita. Apa maksudnya? Kentang, kentang. Menuju mobil. Rasa Kalbu. Rasa Kalbu. Kalbu. Gabung tuh, tanduk, kakak lebih ngentuk. Hah? Nah. Oh, Kak. Dengar, Kak? Kak ajak duel, Kak? Cek duel, Kak, Kak. Semakin lama, semakin gedeg, cek. Tuh. Halus, halus tuh, Kak. Tuh. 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 Tong. Tuh. Tuh. Tong. Lihat ibu dong. Magending nanya. Terus beling ciki cang magending. Judul lagu aransemen Yan Peri berkolaborasi dengan Yong Sagita. Apa judul aransemen? Rasa Kalbu. Kalbu dalam hati. Ah, kenceng magending dalam hati. Au, kalah gili, Ci. Jangan magending cuma orang-orang yang kéto nih, nah. Subo. Wah, jani ngibur, gending dangdut. Wah, di depan cak kopi kering. Di depan kan dangdut. Gending apa nih? Gending apa judulnya? Ada Mbah Dukun, ya? Ada. Ah, tuh. Ada Mbah Dukun. Cang magending. Oke. Kopi. Ah, sekali, dulu ya, dulu ya, dulu ya. Nah, ngoyong situ, ngoyong situ, ngoyong situ. Nah, situ kan, situ kan. Lu magending nih. Goyang, magending, goyang ini. Ya, dangdut. Siap. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ya. Ya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Allah, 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 Allah. Pamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, pasien lalu disembur. Pergilah kau setan, jangan ganggu dia. Apa, apa? Nasi. Selat ini kebuka. Ini adalah pakar, pakar. Ci magending. Apa judul lagu, Cang? Mbah Dukun. Oh. Cang bisa nyemprot, ci magending. Ciri mak iya lu. Bungut kan semua sih. Nah, kancing apa ya? Mending, mending. Ada Mbah Dukun, semprot, bros. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan Ini lagu nih. Dengan segelas air putih, lalu langsung disembur. Pus. Oh, oh, mari, Kak. Oh. Ayo, mulai, mulai, mulai. Pasien disembur. Pus. Ah, udah, udah, udah. Oke, oke. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Dengan segelas air putih, lalu Apa tadi? Itu lagu ini. Dengan segelas air putih, pasien lalu. Pasien lalu disembur. Terus. Ah. Wah. Apa yang ada, Ibu? Pasien langsung disembur. Nah, coba ikut cara. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya dengan segelas air putih, pasien langsung disembur kabeh. Lu apa aja? Sing mantuk. Sing mantuk. Ini mesti apa sebang dengeng. Ini sama saya cang ngomong jak Ciro. Inggih, inggih. Begini ci ngigel gebegin bungut deh. Inggih lah, nih, buat bungut, buat enggak? Sing cang beli. Ané cuma nunas ajeng gitu isiné dong. Apa? Tulang. Sing ngomong, tuh bang ci tulang. Ah, gitu. Eh, pas énggal peteng di jom ya, Don, nih. Di Batu. Eh, sebelah gendong nih. Wah, di jom, jom. Eh, jangan dong, jangan dong. Jom. Ya, jangan dong. Jangan, jom. Eh, yang pacang maling nih, di jom aja nih. Iya. Cilik, cilik, jom. Jangan, Len. Ui. Tuh. Tuh, jom. Maksudnya. Jangan, Len, pasang ini, jangan. Nih, nih. Jelék, kéné, né, guméné, pasang mi udah gedung. Tangkil, tangkil, yang. Au. Pakaian apa di mangkir? Au. Kalian, sebelum mangkir. Cuci. Ulik bukan si malu, pasti cema léak dini. Oh. Léak Batu Lumbung serem-serem. Serem-serem. Au, ijab ni kéngkén asané, luncang ci. Hah? Pada di tumal ni. Kok cema léak? Ya, Maria, cak cinggu, Maria. Oh. Ini keren. Anjir. Oh, anjir. Cing, ya. Nggih, nggih. Sira niki. Medal. Ngene. Ngene sing kena penginget nih, Pok. Eh? Adun si Pagutin sini. Oh, ngen. Produksi kan? Oh, mobil payang. Mobil yang payang. Eh? Pakaian pati mandi, ke. Ini bos nyawa di payang nih. Ini becing sama awal, kira-kira besar bungut ya. Hah? Ya. Ya, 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 oke. Oke. Apa benah nih? Payung pagot lonte apa benah nih, tuh? Oh. Eh, sampun. Sampun. Paling tengah tuh, ane di bucu, makaman koleng tuh, Pong. Oh, salah tujuh. Ingat, Kang, ingat. Tujuh, seketan, gitu. Boleh di bucu, boleh dengar salah tujuh tuh. Kira salah tujuh. Kak Agung ini sengaja. Oh. Oh, kul. Kul, Kak Agung. Sampun, sampun, siapa? Siapa, Pong? Sampun. Nggih. Sampun boleh, sampun. Eh. Wih. Luar biasa. Luar biasa. Awak, awak juga. Ya. Ya. Iya, ngerereh di swarga kok, ada apa lah? Wah. Tidak ke swarga. Jangan lu kene-kene mau ke sana mancangé. Ada gitu. Sekadong oleh-oleh saya ke swarga, cang sing ten kemo nih. Nah, indayang nirgamaya kan. Mau cang sing banyak main cang. Puniki sanando yang ngerereh tiap palungguh cokor ini, ini taman jaring swarga. Wali Sang Hyang Betara Indra palungguh cokor Ratu. Ayo, Pak. Ayo. Ya, jadi bohong. Ah, si kemong. Cang nih, bos sing demen cang. Bagus tuh, bagus, mawibawa, bagus. Iya, maya asetnya. Eh. Kentang mau dadi mantri sing sembahyang tau. Baru ini topeng nggak bohong-bohong. Sablon, nah, sablon, bro. Tuh. Oh? Oh. Apa? Wah. Dian, Dian. Cuman sekek ini donyang karang gelang. Oke. Eh, sekek lagi. Gelang ngakam tidak nih. Lo kacau. Demen nyén ini, demen nyén. Demen sekek. Nyak pian buat ini, mana demen. Cing, ngelah gedung. Nggih, nggih, yang. Apa tuh? Gusti. Duh. Nggih. Pedung karang itu pemenang. Oke. Makanya ada karang sikut satak purwares. Ya, patah di tiang gedung, karang kalau seperti ikan beduk. Bungut ci, ci cocok mandom tanah 2 kali 1 kan. Oh, dengan kedalaman 1 meter, ci, bunguan. Eh, lurus, lurus, lurus. Yang. Asendane. Yes, yes. Pada dasar pesan. Asendane mo. Ci lah dong jadi. Halo, ngomong sedang. Siapa nggak ngomong? Bangun. Kiring kelas sekolah. Nggih. Mangkin. Bener. Kali nah. Bangun, Ci. Iya, iya, Bu. Ya, bohong apa sengkek? Ini sengkek, Nang. Nggih, ya. Ini kena nih. Niko sengkek, Nang. Eh, Nang. Niki sengkek mangkin kudu pedung, gitu, pedung. Nggih, ya, ini sekolah. Gus, cang oyong. Nang. Mas Kang, pucuk mas. Eh, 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 eh. saya. Nah. Jangan dirinya. Ida mapinta. Jangan. Benar, benar ini Gusti kok. Oh, benar ini metawang pitah ibu tu lengah. Gusti Patih. Prabu. Masih mabuk, yang nas, yang itu, yang nas, bertahan di Prabu. Ci dadi Prabu. Ci dadi Prabu, cang. Terus, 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 terus. Yang ningak lagi. Nah, terus, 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 terus. Ida jani ngiring Gusti Patih. Hei, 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 hei. Kasih cangkling, cangkling. Alek, itu. Busan timpal di dia, pelih. Sengkek begitu. Ah. Dong, sekarang. Nah, saya di sini, oke, oke. Masih berubah posisi bagus ya, nih. Ini bisa. Terus, lagi, lagi, lagi. Ya, sih, boleh. Udah tenggelam, buah. Mikir. Ci. Ini setan. Kéweh ngigel cak nak seni. Ini setan. Betawang mau pempes langsung. Pempes, bener. Nih, nih, nih. Dah, dah, dah. Apa nih? Angkat bulat, dah. Wah, kawas. Wah, pempes. Tak sing reramo nih, slow setas nih, Bang. Sekarang. Langsung nah, slow, nyu, slow. Bang, sing cang kugi lem payah. Curhat, Be. Curhat. Ini dimuimui kepayan totok, ai. Nah, liu tiba-tiba cak ini sampai. Ini, Be. Sing dadi orang-orang. Jangan percaya. Si Belog, si Matur, pasing rereh di bandane. Mami dalu guru di tiang. Ini kembali, kembali. Bapak dong halang saya beli. Ayo nyelek metan beli. Layak kiba. Kamal, kamal bujang, kamal bujang, kamal bujang. Ayo, ayo. Lah, masih tujuh, masih bulas kan gongnya. Ada lagi ke pojok ini. Yo jangan, yo jangan, aduh, apa? Tapi ini mau kau. Ya, Pong. Tapi itu masih cisengke. Ya. Tangwah motor ke kadang. Kenyal ya, Nek. Kan penyakit kenyal, Nek. Kenyal. Tapi, jadi, ampura Gusti Patih, awong yang titiang wejo lah. Wénten dia sama medal Gusti mangkin. Ménak wénten. Ah, pawacanan kalau ngocok kore dewa dulu. Nggih. Ya, nang wacana. Kepong sedek matur. Paman, paman singgih lawane paman Beko. Inggih, titiang, titiang Gusti. Nggih. Nggih. Dingeh, ha. Apa? Di kaos dane. Ya, satu bener lurus, Bos. Bener lurus, wénten, Bos. Dadi aku ngamel. Tuh, ini lantas gelah dini dadi praratu. Gamelan yang madan jagat. Isi bumi. Isi bumi. Patut. Dresta brata mega larang. Satu, nyén dini. Nemuang ané madan kelara nyén paman. Sing kén mangkebang pemedaya jani. Rizkini sing suud-suud. Sing seret-seret. Sing seret-seret tuh. Dadi agung amal jengat ada pamrih. Ada ya buka jani, lek jani. Isi jagat, dempet, ada nih, dempet. Dadi tedung jagat nih. Sing dadi. Sing dadi ngeprih. Sing dadi ngantos balas budi. Sing dadi kita masa. Atin sero jani tuh rasa ikhlas. Aja, patut, patut. Kéngkén jani caran. Sawiréh yén pidan. Jadi, nika sampun. Kéngkén jani caran. Pang nya alah sinar matahari. Nggih. Ané kena masih kena sinar. Patut. Saja, sayuwakti nika, wénten kadok sakadi sesenggaké, nggih. Ritatkala iraga suba duur, nu melap né. Ada ané buka iraga duur, nyén ngajak ané bedén ada. Nggih. Ya, oh, nggih. Nggih, jani cara. Nggih. Lemah ibah lah jinawi, kan. Alah, belahnya. Nggih. Nah, yang kene ulun dalang, ini menghibur meliang-liang. Meliang-liang, asapuniki. Pang ten terus madué rasa rered ring kayun ring arsa. Saja. Ngiring, ya, minab niki, tapi wastané sakadi pasang, sandal aja berpasangan. Iya. Masa sing. Nah, itu masa ten. Rabi rereh raga. Pang wénten, yén di pét pradé sampun madué rabi, pang wénten nimpal dekah di gedong. Lanjut. Kok, Bud, mangkin, ayo ngibur. Nggih, jalan margi dulu. Mangkin, kéné ngibur tapi nyéwék. Wah, ngibur. Nah, jalan dulu. Ngibur, yuk, nggih, dulu, nyéwék, dulu. Nyéwék. Mangkin titiang malila. Saking wénten jatmarawa.